Үбэл хабар хоёрой уулзуул дээрэ мүндэлһэн үрмэ зөөхэй тоһоор үнэр баян Сагаалган. Мал һүрэг мэндэ, малша арад мэндэ, буруунтнай булшантай, даагантнай далантай, түлэгэнтнай тангаршааһаар, эшэгэнтнай эрэмшээһээр, он жэлдэ һайн орог лэ, олон һүрэгэй эхин болог лэ. Табан хушуун малнай талаар дүүрэн тараг лэ. Танай, манай хүсөөр тараг айраг бил тараг лэ. Хүдэлһэн газартаа хүндэтэй, ябаһан газартаа ямбатай, суутай дуутай, алдар солотой, амжалтатай ябахатнай болтогой. Зунаа хайшаа узаад байна ха юм даа. Һананагты, зундаа яажа найрлаа һэмти? Аглаг тэнюун тоонтодоо арюун һайхан Ушарбайдаа үетэн нүхэд сугларжа, үргэн нютагаа магтаял. Түрэһэн гараһан гуламтаяа түшэн эрьен ябаял, сагаан эдеэн табагаа сай сэржэмээ үргэел. Зориһон харгытнай золтой байг, золгоһон нүхэдтнай урагшатай байг, үдхэһэн малтнай үдэсэтэй байг, аажам таламнай үреэжэлтэй байг, таряа талхамнай ургасатай байг, хүбүүд басагаднай бэлигтэй байг, хүгшэд үбгэднай буянтай байг, арад зомнай жаргалтай байг. Һүн сагаан эдеэгээ һаалиша нүхэднай энэ жэлэй ногоондо дэлгэрүүлхэнь болтогой. Гараһан жэлнай гэр бүхэндэ гүн жаргалай гэрэлээр сасарһай. Адууша, нүүрһэшэ, шүлэгшэ нүхэдтэ ажаһуухадань амжалтын баяр асарһай. Жэл бүри жэгдэ амгалан, он бүри омог дорюун, сагаалжа ногоолжо байял даа. Хүйтэн үбэлые дабаха солотой, хүхэ нажарые амадаха үреэлтэй Сагаалган манай һайндэр саг үедэ мандаха болтогой. Эхэ газартам, эсэгэ дэлхэйдэм, буряад орондом, бууса тоонтодом буужа ерэбэш даа, Сагаан һарам, Сагаалгамнай. Наһан дээрэ наһа нэмэжэ байхадаа, айлай аймагтаа, арад зондоо үшөө ута наһа, удаан жаргал үреэел. Үглөө бүри наранай гэрэлые хаража, үдэр бүри үгын дулааниие шагнажа, дундые дүүргэжэ, дутууе хүсэжэ, элүүр мэндэ, үлзы жаргалтай бултадаа ажаһуухамнай болтогой. Тэрээр дүүрэн үри хүүгэдээр олон, арад зондоо хүндэтэй, арьбан далан эдеэ хоолтой, ороһониие эдеэлүүлжэ хүндэлжэ, ород дэлхэйн жама ёһоор ажаһуухатнай болтогой. Гаража ерэһэн энэ шэнэ жэлдэ газар дайдамнай үрэжэлтэй байг лэ. Хото город, хүдөө нютаг бүридэ хонин төөлэй, сагаан эдеэн дэлгэрэг лэ. Хүн бүхэн хүгшэн, залуугүй, илгаагүй, хүнгэн солбон, энхэ элүүр ябаг лэ. Хүүгэд, үбгэд хуби заяандаа гомдонгүй, хүхюун, дорюун, зол жаргалаа эдлэг лэ. Тэнюун һайхан нютагнай амгалан мэндэ ажаһууг лэ. Буурал сагаан таламнай жаргал баяраар билтараг лэ. Табан хушуута малаа үдхэжэ, арад зомнай баясаг лэ. Эрдэмэй дээжэ дууһан үзэжэ, үри хүүгэднай баярлуулаг лэ. Эжы абанарнай үхибүүдээ суглуулан, бууза хушуураа шанаг лэ. Үетэн нүхэднай сугтаа уулзан, баяр жаргалаа андалдаг лэ. Залуушуулнай ороһон жэлдэ бэе бэеэ ололсог лэ. Инаг дуранай сэбэр захяагаар шэнэ бүлэнэр түрэг лэ. Сагаан һараар, Сагаалганаар нарамнай шэнээр мандаг лэ. Шэнэ жэлээр, шэнын нэгэнээр тоонто нютагнай жаргаг лэ. Бадаргай дулама оройдо, орьёлой оройдо гаража, хүхэ мүнхэ тэнгэриин, хүрьһэтэ газар эхын хүбөө ниилүүлһэн үндэртэ хамаг хүсэлөө нэгэдүүлэе. Сагаан эдеэнгээ дээжые сэлмэг тэнгэридээ үргэе. Дайда замбиһаа гарбалтай, дээрэ үеын угсаатанаа одоо һайнаар дурдая. Хүндэтэ Этигэл ламбагай, Сагаан һараар, Сагаалганаар! Ушарбай нютагай бар жэлтэй үетэнэй зүгһөө Сагаан һараар золгоноб. Хүндэтэ Ушарбай нютагайхид, Сагаалганаар, Сагаан һараар тандаа амаршалнаб. Тиигээд лэ бүхы юумэтнай урагшатай, хүүхэдтнай болтогой, харыетнай арюун сэбэр байг. Үшөө олон үдэрнүүдтэ үндэр сэбэр заяатай, элүүр энхэ амгалан энэ газар гэшхыт даа. Сагаан һараар, Сагаалганаар бултыетнай амаршалаад, бултандатнай зол жаргал, удаан наһа хүсэнэб. Таанадайнгаа хуби заяае мүнөө эндэ мүнхэлэн ниилүүлжэ, сээжэһээ мүндэлһэн үреэлнүүдые сэхэлэн хэлэхыемнай зүбшөөгты. Буян хэшэгтэй ханилжа, уян сэдьхэлтэй ябагты. Хатуу зориг барижа, хамаг бэрхэшээл дабагты. Аха зониие хүндэлжэ, хододоо урин ябагты. Уужам буряад эдеэдээ үри хүдые үдхэгты. Ороһон бууһан айлшадаа налгай һайнаар угтагты. Сагаан һараар, Сагаалганаар!